Helo bawb, croeso i'n sianel. Hedwi, gynnon ni gwestai arbennig iawn. Mae hi'n gyfarwydd dysgu ac dysgu yn ganolfan dysgu Cymraeg genedlaethol. Mae hi wedi derbyn cymrodoriaeth anrhydedd Brifysgol Aberystwyth. Mae'n fi anrhydedd cyflwyno i chi Helen Prose. Pnawn da, Sunny. Ie. Pnawn da. Croeso i Don yr Efail. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Diolch yn fawr am ffordd efforth fi a'n cynulleidfa ni am iaith Cymraeg. Pleser. Helen, yn wir, dydy Cymraeg dim yn di mam iaith di, ond wyt ti wedi cyrraedd safon mor uchel. Felly, Freddie di rannu di brofiad di efo ni o ran dysgu iaith newydd fel Cymraeg. Wrth gwrs. Wel, ro'n i'n lwcus iawn, achos dysgus i Gymraeg yn yr ysgol. Mewn ysgol Saesneg, ond gwnes i arholiad lefel O yn Gymraeg ac wedyn lefel A. Ond wedyn, dewisais i fynd i'r brifysgol yn Aberystwyth, a dyna mewn gwirionedd ble ges i'r cyfle i fyw trwy gyfrwng y Gymraeg, a dyna pam oedd efalle'n hawdd i fi, achos ro'n i'n 19 oed, o'n i'n gallu treulio fy holl amser mewn gwirionedd yn canolbwyntio ar ddysgu'r Gymraeg, ar ddefnyddio'r Gymraeg. Felly dysgu'r Gymraeg yn yr ysgol, ond wedyn ei defnyddio hi ac yn y pen draw, gwneud gradd yn y Gymraeg yn Aberystwyth. Uno cyfrifiad 2021, mae dim ond tua 10% o bobl yn Rhondda Cynontath sy'n medru Cymraeg. Felly, does dim llawer o gyfleoedd i siarad Cymraeg yn yr ardal yn aml. Yn fy marn i, does dim diben dysgu iaith heb ei siarad yn aml. Felly, wyt ti feddwl ydy hyn problem fawr o ran hyrwyddo'r iaith Cymraeg yn yr ardal a pham? Wel, ie. 12.8% fi'n credu oedd y swm yn ôl y cyfrifiad, oedd wedi tyfu 1 pwynt decimal ers y cyfrifiad diwetha. Felly yn mynd i'r cyfeiriad iawn, ond yn amlwg ddim mor gyflym a byddwn ni'n hoffi. Dwi'n cytuno, mae hi mor bwysig ymarfer unrhyw iaith mor aml a phosib, a beth sy'n anodd yn Rhondda Cynon Taf yw clywed y Gymraeg ar y strydoedd yn naturiol. Ond un prosiect sydd gyda ni yn y gwaith nawr yw prosiect o'r enw Hapus i Siarad, ble mewn 2 o'n trefi ni yn Rheorci ac yn Aberdâr, mae posteri yn y siopau yn croesawu pobl i mewn i gael sgwrs yn Gymraeg. Felly dyna beth dyn ni angen, dangos i bobl ble mae'r cyfleoedd. I rywun fel fi, sy'n gwybod ble mae'r cyfleoedd, mae yna lawer iawn o gyfle i ddefnyddio'r iaith, yn enwedig nawr bod yr Eisteddfod Genedlaethol wrth gwrs yn ymweld â ni ym mis Awst. Dydd Sadwrn nesaf yn yr ardal, mae 5 digwyddiad Cymraeg. Felly mae'r digwyddiadau yna, ond mae'n golygu mynd i rywle ar amser penodol i gwrdd â grŵp o bobl yn hytrach na falle ar hyn o bryd gallu defnyddio'r Gymraeg yn naturiol ar y stryd. Felly mae'n her,
Ond dyn ni wir yn gobeithio bod yr Eisteddfod sydd yn wyl mor fawr ddim wedi bod yn yr ardal ers 1956 yn mynd i ddangos i bobl falle sydd yn gallu siarad Cymraeg ond ddim yn ei defnyddio hi'n aml beth yw'r cyfleoedd i ddod yn ôl at y Gymraeg. Helen, dwi'n gwybod bod gen ti 2 blant. Oes? Okay, da iawn. Wyt ti'n siarad Cymraeg efo blant? Os felly, oes gen ti anawsterau wyth siarad Cymraeg efo blant sydd medru di datrys y problemau o fath? Wel, oes, mae 2 o blant gyda Dani a fi o'r enw Fflir a Gwynfor. Mae nhw'n oedolion erbyn hyn. Mae Fflir yn 29 a mae Gwynfor yn 26. Ond dim ond Cymraeg dyn ni'n siarad fel teulu. Dim ond Cymraeg dyn ni wedi siarad erioed, achos erbyn i fi gwrdd â Dani, oedd y 2 ohonyn ni yn siarad Cymraeg, felly y peth hollol naturiol i wneud oedd defnyddio'r Gymraeg gyda'r plant. Felly, fel dwedais di Synnu, fy mod i wedi dysgu Cymraeg, dwi'n ystyried nawr taw mamiaeth fy mhlant i yw'r Gymraeg. Felly, i fi, doedd dim anhawster o gwbl. Ond wrth gwrs, i bobl sydd wrthi yn dysgu'r Gymraeg, yr un pryd a'i plant, mae'n stori wahanol. A dwi'n credu bod eisiau strategaethau siwt i ddefnyddio'r Gymraeg gyda'r plant. Dwi ddim yn credu bod oedolion yn sylweddoli bob amser pa mor gryf yw'r bond iaith rhwng rhiant a phlentyn. Dwi'n cofio pan oedd Gwynfor tua 2 oed, dyma fy modryb oedd ddim yn siarad Cymraeg yn dweud wrtho fe, Gwynfor, mae hi'n bwrw glaw. A dwedodd e, you don't say that. You say it's waning. Dwi'n cofio. A wedyn, aroses i ryw wythnos, a penderfynus i reit, dwi'n mynd i drio siarad Saesneg gyda Gwynfor. Ath e'n grac iawn. Felly mae'n anodd yn dweud, mae'r bond iaith yna, oedd ddim yn broblem i fi o gwbl, dwi'n ymwybodol o'r bond, a bod rhaid i rieni fod yn ddewr iawn a parhau siarad Cymraeg gyda'r plant, a falle trio wneud y peth yn gêm weithiau, iawn, pan dyn ni'n cael bwyd dyn ni siarad Cymraeg, pan dyn ni yn y car dyn ni siarad Cymraeg, amser gwely dyn ni'n siarad Cymraeg, a ceisio falle adeiladu ar y cyfleoedd yna. A dwi'n credu, achos pan mae plant yn fach, dyw plant ddim yn gallu rhesymu. Maen nhw jyst yn ymateb. A weithiau dwi'n gweld y plant yn fwy o help i'r oedolion sy'n dysgu pan maen nhw ychydig yn hŷn, pan maen nhw'n gallu resymu, dwi angen helpu mam a dad i ddefnyddio'r Gymraeg. Felly, i fi, roedd yn rhywbeth hollol naturiol, ond yn sicr i bobl sydd wrthi yn dysgu, mae'n fwy anodd. Helen, mae gen ti 20 mlynedd o brofiad dysgu Cymraeg i oedolion. A ni'n gwneud i fi deimlo'n hen iawn, Synnu. Mae cymaint o brofiad. Felly, be ydy heriau dysgu Cymraeg i oedolion sydd medru oresgyn heriau o fath? Iawn. Wel, yn gyntaf, dwi'n meddwl bod gyda fi y swyddorau yn y byd. Achos dwi wrth y modd gyda'r Gymraeg a dwi wrth y modd yng nghwmni pobl. Felly, o roi'r 2 beth at ei gilydd, dwi'n berson lwcus iawn. A dwi'n edmygu pobl. Dwi'n edmygu oedolion sy'n mynd ati i ddysgu iaith. Ond wrth gwrs bod na heriau. Un o'r heriau mwyaf yw amser. Mae e'n cymryd amser i ddysgu iaith, mae bywydau pobl yn brysur. Un her benodol i ni yma yng Nghymru a'r Gymraeg yw bod na ddim draddodiad yn anffodus o ddysgu ieithoedd yng Nghymru ac ym Mhrydain. Yn wahanol iawn i ti, Synnu, a phobl eraill
sydd yn byw yn Asia, gyfandir Ewrop, maen nhw'n cyrraedd dosbarth Cymraeg ac yn disgwyl dod i siarad yr iaith. Mae disgwyliadau chydig yn wahanol. Ydy. Achos bod pobl yn meddwl falle bod dysgu iaith yn rhywbeth abnormal. Yn hytrach na rhywbeth normal. Eto, ges i sioc pan oedd fy mab yn y brifysgol yn astudio Sbaeneg. Dwi ddim yn gwybod faint o bobl ddwedodd, mae e'n glyfar, achos fod e'n dysgu iaith. Felly, mae hon yn her bod ni'n gallu trosglwyddo'r neges wrth gwrs bod hi'n bosib dysgu. A wedyn, fel un o dy gwestiynau di a dweud y gwir, yr her fwyaf falle wedyn, ar ôl rhoi'r iaith i rywun, rhannu'r iaith gyda rhywun, yw ei helpu nhw i allu defnyddio'r Gymraeg. Ac yn y ganolfan dysgu Cymraeg, dyn ni'n gweithio yn galed iawn i ddarparu cyfleoedd, ond dwi'n meddwl bod llawer o waith hefyd i wneud gyda siaradwyr Cymraeg, i fod yn amyneddgar gyda phobl sydd yn dysgu i beidio a throi i'r Saesneg ac i roi cyfle i bobl ac i groesawu pobl i mewn i'n cymuned ni. Helen, rwyt ti'n gwybod bod ganran siaradw Cymraeg yn Cymru yn gostwng bron i bob degawd. Felly, wyt ti'n poeni am diffodd o iaith Cymraeg yn Cymru a pham? Ydw, wrth gwrs fy mod i'n poeni. Mae'n gwestiwn mawr, synnu, cwestiwn anodd wrth gwrs. Ond fel wyt ti wedi dweud, yn siomedig iawn, mae'r canrannau yn cwmpo, mae'r niferoedd yn cwmpo, a dwi'n byw, fel rwyt ti'n gwybod, yn Nwyrain Cymru, ble dyn ni'n gweld falle chydig bach o gynnydd, ond ble dyw'r iaith ddim yn iaith gymunedol naturiol. Felly, yn amlwg, mae rai droi sylw yn does i'r ardaloedd lle mae'r Gymraeg yn iaith fyw yn ein cymunedau ni. Mae'r economi mor gwbl allweddol bod pobl ifanc eisiau byw yn ei ardaloedd, yn gallu cael gwaith, yn gallu cael swyddi ac yn gallu fforddio tai. Mae fforddio tŷ yn broblem yn yr ardal hon hefyd, ond wrth gwrs mae'n gymaint o broblem mewn ardal Gymraeg. Os oes yna ddiboblogi ac os dyn ni'n cyfnewid pobl ifanc sy'n siaradwyr Cymraeg am bobl sy'n symud mewn. Ac gweithio ein hymdrechion ni ddysgu Cymraeg, dyn ni ddim yn cyrraedd pawb a dyn ni ddim yn gallu gwneud y gwahaniaeth. Ond optimist ydw i. Felly mae rhaid i ni fel barhau. Mae'n ddyletswydd arno ni i fod yn gadarnhaol ac i wneud ein gorau glas bob dydd mewn gwirionedd trwy ddefnyddio'r Gymraeg, trwy wneud popeth y gallwn ni i dynnu sylw at yr heriau, i ffeindio datrysiadau i'r heriau, i sicrhau bod mwy o'n plant yn pobl ifanc yn gallu defnyddio'r Gymraeg ar ôl gadael yr ysgol. Mae'n hobwysig. Broblem fawr. O'n i mor lwcus, fe lwyddes i ddysgu Cymraeg mewn ysgol Saesneg, ond dwi'n un o'r lleiafrif ac os nad yn ni'n newid pethau'n fanna, dyn ni ddim yn mynd i wneud cynnydd mawr. Felly, wrth gwrs fy mod i'n poeni, ond dyw hynny ddim yn golygu bod rhywun yn digaloni. Mae'n golygu bod rhywun yn parhau ac yn neud i orau glas. Helen, diolch yn fawr. Croeso, Sonny, croeso. Am ffordd efo fi wedi mwynhau yn fawr. Diolch. Da iawn. Y sgwrs hwn efo ti, Helen. Gobeithio bod chi mwynhau y fideo hwn hefyd. Wel, i chi i gyd yn fideo nesaf. Diolch yn fawr. Hwyl fawr i bawb. Hwyl fawr.